ibhizinisi nebhoro ibhoro Ngifuyile le bholo. ibholo lethi sathenga lezi inko ya wathenga na izi inko but zakhe beziyini sahamba ufika ubele wasebenzisa emalangeni asebenzisa afika uzola yena waboleka abuyisa wathumela ulasi lwegezi ukuthi amakhebulu ulasi wafika kule granda lomfana khona ulasi wahamba lale granda lomfana awunini sibongiseni phela manje mele sivile leli dry machine into sibongiseni sokuthi siyangani ugranda hayi nginayo granda ngithi ayikhiphi ngithi uthenge nini le hayi yahleka hayi bona yahereza ndoda yahereza manje ngiyayibona ukuthi hayi man granda le hayi bona yankosana phela igranda esetshenziswa ngiyayazi ya granda ngiyayazi khona la yahwabheka khona emuva la ngihwabha ngihleli la phansi la ngihwabha so ngithi ngiyayiklina so manje iyabonakala la ngihwabha khona ngale drada la emuva kulezi ngathi sefo so ngihwabha khona manje ngayibheka yabo le granda le yiyo ngibuza ikhona so bright uyabona ngibuzi le enye ukuthi Ngicela ukuthi afunele khona. yeah